Nyamara virumbuke mumbayo virumbuka anchitachi pimba maso monga zimene alonjeza masiku ano pimba kungopimba maso amalawi koma naudziwa kuti amalawi bazindikira tsopano kuti ili mbodza wankunkoniso chipimba maso anditi chipimba maso alibe mtima wakuti akhoza kulimbana ndi Katangale vakanika zaka 5 ukanikirapi kuba lero ndiye kwapita mtundu wonse pamwamba Katangale ndiye wafalikira paliponse mwaswera panji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Tsiku lanu linali bwanji, mwaweluka bwanji? Azathu ku area 23 muli bwa, kukawale muliko bwanji, kwa Chilinde muliko bwanji, nanga azathu ku area 49 muliko bwa, ku area 18, 18A, 18B, 18C muliko bwanji, nanga azathu kunankaka muliko bwanji ku area 30. Mwakonzekera kubera chisankho ku officers Messi. Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi ndikufuna mundimvese bwinobwino chigawo cha kumadzulo kuno. Lachiwiri wiki ya mawa tikupita kukaponya voti yathu. Lachiwiri wiki ya mawa tikukaponya voti yathu. Voti yathu ndimene ikukakonza zinthu, komanso voti yathu ndimene ikukaononga zinthu. Tiganizire tsiku loyambirira limene MCP linatenga bomali kuzafikizana pa 16 pamene tizikalowa muchibokosi chimene aliyense akakhala yekha ndi kukasankha chimene iye akufuna. Chifukwa tikukasankha chimene ife tikufuna, aliyense paikha chimene akuchifuna, osati kukachita kupangiridwa. Ndi mistake imeneyi aliyense achite kuona kunena kuti chimene ndikukasankha ndi chimene ndikuchifuna, komanso ndizasangalale pa mapeto pake. Chigawo cha kumadzulo kuno ndifuna ndiyankhule chonchi. Ife pa Limpopo FM timayankhula zinthu zimene zachitika lero, zimene zichitike mmawa, kapena zimene zizachitike mtsogolo. Koma tikamayankhula anthu amagwirisa ntchito mawu onena kuti propaganda. Ilipo nthawi imene tinayankhula kunena kuti mtsogoleri wa chipani chija cha UDF atupere muluzi, posachedwa pompa akhala akuyenda ndi MCP amene amachikonda chipani cha UDF. Anabwera ndikumatukwana, ndikumanyoza, anayankhula mmene akanathera. Ali Limpopo FM, Comrade Ntanywa anayankhula zambiri. Lero masapota omwe aja a UDF aja amaimba matelefoni kuyambira dzulo kuzafika lero. Amafunso kuti Comrade Ntanywa mmaziziwa bwanji kuti kukubwera zakuti. Ndi mauza kunena kuti iyi ndi mphaso yapadera imene Mulungu anandipasa yopanga kafukufuku ndi kudziwa chinthu chimene chibwere kutsogolo. Lero amalawi ambiri amene amakonda chipani cha UDF ndi okhumudwa. Sanayembekezere kunena kuti siku lina azisogoleri a chipani cha UDF azatenga ndi kuauza zonena kuti tiyeni tikagwire ntchito ndi MCP. Sanayembekezere zimenezo, koma zachitika. Apongozi awo amuluzi ayankhula.
Vice President Akalolo ayankhula akunena kuti UDF tikuyenera kati mteteze Chakwera, mukamteteze munthu amene anapha Chilima, mukamteteze munthu amene anapha former mai president akunyumba kwa Abakiri Muluzi, lerolo mukuti mukamteteze Chakwera. UDF mukakhala pamene mukupaona bwanji ndi kuganiza zinthu zimene zikuchita kuoneseratu kunena kuti azisogoleri anu akungopanga za iwowo osati akupanga za inuyo amene mukuakonda. Ndelero akukutengerani ku MCP nde chisankho chanu mupange chotani inuyo UDF amene maikonda UDF, chisankho chanu mupange chotani chifukwa azisogoleri anu panopa akukutengani akukakusiyani ku MCP akuti muiteteze MCP imene inapha Shaniru Muluzi. Lero mupite kumene kuja muzikaiteteza MCP ja nkhani za Shaniru Muluzi zija basi zimene zija zipite. Amalawi umuntu ndotani pamene papo mai wako waphedwa musaziwika bwinobwino, lero kupitanso ukakhale ndi adani amene akuganiziridwa kuti anapanga chipongwe kwapha amayi yako. There is any sense olota kha kuti uli ndi ma degree, uli ndi ma diploma, you got PhD, pali kuganiza pamenepo? Ndizomvesa chisoni. Chipani chimene Malawi timachilemekeza lero chipani chicha chasankha kupita ku MCP. I remember ma audios alipo amene acheya amauza mtundu wa Malawi kunena kuti olo atathiridwa dumo mphuno sangapange kukavotera MCP. Kodi tinene kuti amene akupita kumene kuwa ndi ndani? Ndi UDF ya fake? I'm feeling sorry my Lilian Patero amene anagwira ntchito yotamandika ndi kuchisunga chipani cha UDF. Ainaka UDF atachoka atapita kumakapanga ma business a tomato, ampunga, atakamaliza kumene kuja pobwerera ndi kumulanda mayi uja chipani chicha nkwanamiza Amalawi kunena kuti anthu andiuza kuti ndibwerereso. Lero anthu amene munamuuza munthu uja kuti mbwerereso ndi amene mwamuuza kunena kuti tiyeni tizipita ku MCP. Ineyo nkuona kwanga ngati zinavuta kupanga mgwirizano ndi chipani chija cha DPP. Ine nimaona ngati UDF chifukwa chonoti muli ndi mtima wofuna kuwapulumutsa Amalawi, UDF ndi UTM mukanabwera pamodzi ndi kupanga mgwirizano wanu. Nde muone kuti Amalawi akuchitani support bwanji. Pamene popo tikanadziwa zonena kuti mgwirizano umene mukupanga UDF, UTM, PDP mukupanga mgwirizano wina ndikukhala president wina ndikukhala vice president, koma chifukwa chonoti nonse mwangokumana okula mitima azolowere afuna kukhala president, atupere Muluzi afuna kukhala president. Zinthu zimene sizingatheke both of you kukhala ma president nthawi imodzi. Munthu mmodzi akhale president wina akhale vice. Mukanakhala anthu anzeru mukanapanga mgwirizano zipani zitatu, PDP, UTM ndi UDF. Cholinga mupulumutse Amalawi. Lero mukutumikira MCP. Nde ndifuna ndikuze na Malawi konse kumene muli. Mukaiona UDF mwaiona MCP, whether you like or not. Mukaiona MCP muziziwa zonoti mukaiona UDF muziziwa zonoti mwaona MCP. Mukaiona PDP
m'madera mwanumo muziziwa kuti ndi MCP, mukayiona UTM muziziwa kuti mwayiona MCP, ndipo siku lokavotera aliyense amene akukatenga voti yake ndikumakaponya kukavotera UDF muziziwa kuti mukuvotera MCP, because by the end of the day anthuwa akukapanga umodzi, akukapanga mgwirizano wawo. Ndizomvetsa chisoni imfa yowawa imene anafa Mayisaniro Muluzi, kukhapidwa ngati mbuzi, kukhapidwa ngati nkhumba. Lero mwana wa mayiyo kaya mwina pota mukugwiritsa ntchito chichewa chija chonena kuti mwana womupeza anampeza kutani, kunena kwake mukuti iye ndi mwana womupeza. Ndiye mwana wompeza samakhala ndi chisoni ndi kholo lake. Mwana wompeza samakhala ndi chisoni ndi kholo lake. Ineyo I'm very disappointed. Sinayembekezere kuti chipani cha UDF ifika nthawi azikanena kuti koma tiye tikavotere awo. Lero akondwani na nkhumwa akuyankhula kunena kuti kuvotera MCP sikulakwisa. Andala ku Malawi. Ndiri malume ankolanga ndamene. Ndipo ine ndi Alex Kalolo. Sekondari naphunzira pachireka pomwepo. Mwana wala mwawo wawo. Tambwana edi. Ndi namene ndikuyimira limodzi ndi Atupele Muluzi kapena kuti Vice President wa chipani cha UDF. Mawu anga ndachangu kwambiri. Akale anga tisapange mistake yochotsa voti ku MCP ndi kukapereka ku DPP. Apopo ndikuti ndiyose matikonda. Ndibwerezenso pamalo amenewa moyo wavuta tikudziwa zinthu zikupweteka eya, koma makonzedwe ake asakhale kuchotsa voti kwaja kwera kukapereka kwa ndani, kwa Mutharika. Ili ndi chifukwa DPP sadakambepo mfunda iliyonse ya mzeru akuti akangolowa mboma athanadacha kwera athanadachewa ndife tikuti ife tidzateteza chipacha kwera nda malume athu. Musaiwale kuti timachoka kuno kukwera malole nkutipeka dzina la Msundwe. Msundwe ndo wathu anyamarake ndifeyo amene nyamara virumbuke mumbayo virumbuka. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndikuwuzeni takhala tikuyankhula zokhuzana ndi matale center amene apangidwa ndi a MCP, matale center amene ali afeki osati okhazikisidwa ndi Malawi Electoral Commission, koma ma center amenewa matale center amenewa ndi aja amene afuna kugwiritsa ntchito pofuna kubera chisankho pa 16 September. Choncho Amalawi nonse amene ana anu anakhonza mayeso akuyembekezeka kupita ku masukulu osiyanasiyana mukuyenereka kukhala osamalisa kwambiri, chifukwa pali mwayi wonena kuti mukavotera DPP skulu ikhala yaulere. Choncho tiye tigwiritse mwayi umenewu. Ana skulu ambiri analephera kupita ku skulu chifukwa cha ma school fees. Nde mwayi ulipo pa 17 pa 18 pa 22 pamene skulu ikusegulidwa aliyesa zangotenga makope yake ndi kukalowaso mklasi. Amene analephera skulu akufuna kubwereranso ku skulu mukonzekere kuti mukayambirenso skulu. Choncho zonsezi kuti zitheke tiyeni tikavotere DPP PPP. Palibenso panopa kubisa chifukwa chonena kuti panopa tadziwa kale kuti UDF UTM PDP ndi ma agent a MCP akutumikira MCP. Choncho Amalawi a National Intelligence Service yachakwera
amapanga kafukufuku ndipo apeza kunena kuti 53% ndi imene zipani za Afford, DPP ndi zipani zina zimene zapanga mgwirizano zizawina chisankho, zimene zasokoneza mutu achakwera. As I'm talking right now, kwakonzedwa mapackage ma 300,000 amene akufuna kupereka kwa mamonita a chipani chija cha DPP. Ndikufuna ndikupempheni a DPP, ndikufuna ndikupempheni a PP, chifukwa ndi zipani zokhazo zili zotsutsa. Pakufunika musamalise kwambiri anthu amene mukuwasankha kuti akayang'anire chisankho, akhale anthu anu enieni ndipo mukuwadalira, chifukwa president wa dziko Lazarus Chakwera wakonza ma 300,000 kuti aike ma envelope akapereke kwa monitor wina aliyense wa chipani chija cha DPP wa PP. UDF athana nawo kale chifukwa anapereka ndrama kwa mtsogoleri wawo. Muli banja anyama nonse amene friends of Atupere Mulozi, game tu ndi imene yotu, game tu ndi imene yotu yakankhidwa kwa kuya akutengerani kung'ona kuja. Mukumva bwanji muntimamo? This is Comrade Tanywa pari proper valva. Ndimafuna ndikuchenjezena Malawi kunena kuti mtengo wa fertilizer ukutsitsidwa, mtengo wa fertilizer ukutsitsidwa ndicho linga chonoti Malawi mukopeke mukamvotere Lazarus Chakwera. Ndimafuna ndikuchenjezeni kunena kuti pamene akulengeza mtengo wa fertilizer watsopano ukhala wa masiku, mtengo umene ndi wa 2 weeks, akangowina chisankho iwowo fertilizer uja apeza noti wakweraso mtengo. Choncho mtengo wa fertilizer akumtsitsa ndi cholinga chonoti apeze mavoti. Nkhani yavuta mdziko la Malawi ndi imfa, kugwa kwa ndege kwa kuchikangawa zimene zazunguza mutu a MCP sakugona usana ndi usiku, chifukwa chonoti akudziwa kunena kuti chipani cha DPP PP chikangolowa mboma anthu onse aja akumangidwa, akusekeredwa. Ndi chifukwa chake akuyesesa kubera chisankho. Choncho Amalawi chifukwa chakafukufuku ameneyi mitu ya anthu sikugwira. Choncho ndimafuna ndikuwuzeni kuti matale center afeki amene takhala tikunena aja, matale center amene aja ili ku Kasungu ku Nguluwe ya Nawambe, kumene kuli ngati ku headquarters kwawo, komanso ku officers mess ku area 30, komanso kudeza ku nyumba kwa mwana wa John Tembo kuli tale center, komanso ku nyumba kwa Mwanga kuli tale center, komanso ku lodge kwa Richard Chimwendo ku Salima kuliso tale center, komanso ku Zomba ku State House kumene kuliso tale center ina. Ndipo pali matimu atatu anthu amene abwera kuchokera maiko akunja kuphatikiza ma Israeli amene abwera ndi cholinga chonoti azathandizire chipani chija cha MCP kubera chisankho. Magalimoto okwana 15 athawisidwa, magalimoto amene wandaboma, magalimoto okwana 15 athawisidwa kupita ku dziko lija la Zambia. Ndipo mavoti amene ali ochonga kale a Lazarus Chakwera omwe abwera mziko amene amachongedwa mdziko lija la Mozambique. Ndi chifukwa chake mmamona president wa ku Mozambique kuja wabwera amapasana njira kuti ife ku Mozambique tinapanga chonchi. Koma ndifuna ndikuchenjezeni IMCP kunena kuti any mistake imene muzapange pa 16 pa 17 Amalawi saza kusiyana zote kusalija kufitija ndani sakudziwa nkhaza zimene anachitama kumbe kupata muno ndani sakudziwa. Amalawi pali azitola nkhani 21 amene akutumizidwa madera osiyana. Pali
atolankhani 21 amene akupita m'madera osiyanasiyana. Cholinga chawo ndikufuna kumakatumiza zosatira zaboza, kufuna kuwasokoneza Amalawi. Choncho gulu la atolankhani limeneli maina awo tikupasirani mawa. Maderaso amene akupitawo tikupasirani mawa, ndipo maina awo atolankhani onse tikupasirani pa Limpopo FM. Ankaisa kuyendesa dziko ndi mpingo akuti basi sako salenala lero akayikwera basi yoyendesa lenala ichi bwaji mumtima mukuva bwaji mumtima nzanga mukuva bwaji mumtima basi jambo kuyendesa lenala ija anthu a experience anthu anzeru aja apita konko kukayikwera kupepera kwelikweni kupepera kwelikweni. Amaikaliati anali kunsonkhano ndikumana misa anthu kunena kuti misewu imene yapangidwa mdziko la Malawi, misewu imene yanapanga ndi zolowere. Malawi ndi zaboza. Azolowere akanakhala kuti anali ndi nzeru zenizeni akanakapanga msewu wakwawo ku Mtumbulende. Ali mdziko la Malawi so muli dera lochedwa Mtumbulende. Kuti azolowere akanakhala kuti anali ndi nzeru akanapanga msewu wopita kuzowa kuchoka ku Mtumbulende muna Gwengwere, akanapanga msewu wamphamvu. Ndikufuna ndikuze na Malawi misewu imene tikuinena lero, misewu imene chipani cha DPP inapanga ndi malemu Bingwa Mutharika, ndipo mzimu wake uzusa mumtendere. Malemu Bingwa Mutharika anatenga Mai Joyce Banda, anatenga nthawi imeneyo Mai Joyce Banda ali Minister of Foreign Affairs, ndipo anatenga Ken Lipenga, ndipo anatenga George Chaponda, komanso malemu Gudo Gondwe, mzimu wao use mumtendere. Ndikupita ku World Bank komwe anakapempha kuti akhululukidwe ngongole, ndipo atakhululukidwa ngongole zimenezi azungu aja anauza kuti ndiye mmeta kukhululukirani zikhala bwanji. Abingwa ananena kuti ife chimene tikufuna tikonze misewu ya dziko lathu. Ndi pamene atabwera anayamba kukonza misewu iji. Inu amene mmakonda kunena kuti akunama muimbireni Joyce Banda telefoni, aimbireni Ken Lipenga telefoni, aimbireni George Chaponda. Unfortunately malemu Gudo Gondwe kulibe akanatha kuperekeraso umboni. Choncho nkhani imene amanena amayi Kaliati akunama muli bwanji kuntaja tinakuonani kukwera tu mmadenga, kukwera padenga kwafusa anthu kuti anthu akwera padengawo atafuna kumuona Peter Mutharika, osatafuna kumuona atupere afuna amone Peter Mutharika. Kwagawidwa atu ma uniform a polisi, kwagawidwa ma uniform a polisi, kwagawidwa ma uniform a polisi, koma ena sana pasidwe. Pamene mboma la Mai Joyce Banda kunalibe sankho lona kuti ena alandire ma uniform, ena asalandire. Zachitikatu department ya CID osayipasa ma uniform a polisi, ma sub inspector osapasa ma uniform a polisi. Ma uniform ndikungu agawa kwa apasa anyamata kwa Nsondwe kukonzekera chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Malawi munali ndine Comrade Ntanyo wa chigawo cha kumadzulo. Utenga wanga wa padera tiyeni tisakapange mistake ndipo tikavotere chinthu chimene Amalawi ife tikuona kuti ichi tipindula nacho. Taona kale anthu amene akutumikira MCP. Choncho Amalawi tikufuna tisinthe zinthu, ndipo ndamva chisoni kwambiri kumva kunena kuti ndrama yokwana 22 million US dollars ndrama yabedwa mudzina lonena kuti akukagulira mafuta. Lero mdziko la Malawi kwapezekaso kunena kuti kulibeso mafuta. Mavuto amenewa
akhala akupitirirabe. Choncho Amalawi mukhoza kuona tili munyengo yonoti tikufuna tikavote komanso mafuta ndi kumasowa. Choncho ndikhoza kusimikizirani kunena kuti kutenga voti kukampasa Lazarus Chakwera is just a waste of time. Ndipo Amalawi ndikuti ifeyo sitimathanso kuzitani, sitimatha kuzimvera chisoni mwa ife toka. Voti imene ikubwerayi si voti yonena kuti tikamumvere munthu chisoni. Andalewa samatimvera ife chisoni, andale samatimvera ife chisoni. Chimene amafuna andale zawo zaendere, zikaendera andalewo ndikuti iwo amakhala akusangalala, ife kumapeto kwake tizikhala tikulira. Choncho Amalawi chigawo chakumadzulo kuno munali ndine Comrade Mtanyiwa ndikufunireni usiku wabwino.